Hello loite ho, tuni hin Lock Up kiti Rambo in atho film ina sei dingu ahin. Hiche film a hi pasalpa in suhkhelna neokhat anei jeh a gentheina sangtah atoh chu ina sei dingu ahi. A film kipat a chun Frank Leon kitipa workshop a aum chu akimun, amapa hi mechanic ahin, mechanic ahina chungchon a anatohna chunga hin thanom tah in apang jingin ahi. Phat chomkhat jouvin Frank workshop a chun numei khat gari kisemsah in ahungin, hichenu chu Frank in ahin dai pan tan, aumdan chu Frank dongmanu Melissa ana hi dan ahi. Amani jong chomkhat aumbom lhonin, chujouvin pasalpa Frank chu chapang ho toh ball apeh in, alangkhat langa adongmanu Melissa in me siusiuvin ave e. Hichun pasalpa adongmanu koma ahungin ahung kiss in, chujouvin numeinu in pasalpa Frank chu aumna Norwood kiti a chun ahung thah in, pasalpa Frank hi mi umchan thohhat khat ahi jeh a chun vel ijat ham khat lock up a ana um khatai. Kum ijat ham khat masang chun pasalpa Frank hi boina neokhat jeh in jail a ana umin, hiche lai jail a aum a chu pasalpa Frank hi asoldoh jilou jeh uva chun aneo lai a kona mechanics lampanga ahin hilpa athi a chun ave dingin ana jamdoh in ahi. Pasalpa in jail a aum sunga hahsatna atoh ho le amaho abolna ho chu pohnatna anei jeh a chun press ho koma aseiyin, hitia press ho koma aseidoh le aumchan ho jeh a chun pasalpa Frank chu Norwood a transfer abol tauve. Pasalpa Frank Norwood jail a ahung lutna chun security ho le jail a ana um ho toh chun akihou thei lheh jeng uvin, hiti ahi jeh chun pasalpa chu min jong angailu in mi atamjo toh jong ana kihou thei e. Pasalpa jail a kona apotdohna ding hi lha 6 bou akivat tan. Hiche ni jan a chun Namphu police guard themkhat pasalpa umna a chun ahung uvin, thil umdan ho jouse ahung kikhel kigo tai. Pasalpa umna a ahung lut uva chun lungsetna beihel in adada in ana man uvin, hichun police hon nang hi mun chomkhat a transfer nakibol ahitai atiuvin, pasalpan ipi ti dinga keini mahetsah lou ham atile amaho lah a lamkai khat chun hitia hi kibol ji mong ahi atitai. Pasalpa chu akithopi ding koima ana um tapon, hichun adada in gari a ahin hengdoh uvin, Gateway kiti jail security hattahna mun umna a chun ahin polut tauve. Hiche lai mun chu Drumgold kitipa vaipohna noiya um ahin, hichepa chu pasalpa Frank in amumu a chun tijatnan alo dim jeng tai. Drumgold kitipa hi jail a warden ahin, amapa hin phat masa a pasalpa Frank in mi kimupi a kache ding ahi e tia ana sol lou jeh a chu pasalpa ana jamdoh ahin, hiche a kona chun Drumgold noiya pasalpa Frank jail a aum ahin phu lah ding ti hi ahin, pasalpa akikoina lang ding muna ahin pui uva chun Meisner kitipa hin dan ho jouse chu pasalpa aseipeh tai. Frank jong hiche lai muna aum chu alunghang lheh jengin phat chomkhat jouvin Drumgold kitipa toh Frank chu kimuto dingin ahin pui uvin, Drumgold in hiche phat nahung lhung ding hi kana ngalal lheh jeng ahitai ati. Phat masa a pasalpa jail ana umna a chun Drumgold kitipa mama hi warden ana hin, pasalpa Frank jail a ajamdoh a kona chun themmona le oimona ho chu Drumgold hi ana chan tauvin, hijeh chun Drumgold kitipa hi Gateway kiti muna hi transfer che ahitan, hiche a career a hitia setna atoh ho hi pasalpa Frank chu angoh tai. Frank in, hitia natoh ho chu nangma na umchan le nachondan ho napoh ahi. Mi kimupia kache ding ahi e tia nakoma kasei a chun nom le chun hiti pon nate. Drumgold in pasalpa koma, nang joh nahi e dan sukeh chu. Pasalpan, nang jong hahsatna natoh chu la, kum 5 jen pon nalai dinga. Drumgold in ahin donbut kit in, nangpan hahsatna natoh ding hi akichai naipoi tin ahin sei tai. Chujouvin pasalpa chu a eng alou a bol dingin ahin pui uvin, asangkhol ho le atoka ho chu asutlhah sah uvin, chamber khat sunga alutsah uve. Police hon aseina a chun hiche lai sunga chu gas hung kilhalut ding ahin, 30 second naheilou ding ahi ati. Hiche lai sunga gas kilhalut chu gas phalou ahi jeh in pasalpa chu ahai thei tapon. 30 second tia athippeh u ahung lhin a jong chun, Drumgold kitipa ahungin pasalpa hilai muna aumna ding chu phat asuhsao behpeh in ahile, pasalpa chu jucha ko a malchapom kilhuhna juchan adoulal chu abang jeng tai. Ajing nikho in pasalpa pam langin ahung doh in ahile mi tampi amun, hiche ho lah a chun pasal kihatsah tah khat aumin, hichepa chu Drumgold in Frank kitipa jail a aum sunga agentheina ding, ahahsatna dinga nana engbol ding ahi tia thu ana peh dan ahi. Hichun akihatsah pa in pasalpa chu sut ding tin chem ahin ladoh in ahileh, Meisner kiti guard pa chun ana mu in, guard pa chun mi sun dinga kisapa tahsa chunga chun chem chu ahol in ahileh amu tapon. Guard pa chun pasalpa chem thu ahin dongin, pasalpan hitin ahin donbut tai. Hoilang chem nasei ham o? Chem kanei lou jeh a, pias ho jong apuma kaneh tho hi chu me ahin ti tai. Pasalpa in in ajot laitah chun phat masa a jail a ana umbompi Douglas kitipa chu akoma ahungin, pasalpa hi jail a kona jamdoh ding iti ahileh ama dinga beithat ahi jeh chun Douglas kitipa hin jail a kona jamdohna dingin pasalpa koma kithopina ahung thumin, ahivangin hichepa thusei chu pasalpan ana noppeh poi. Douglas kitipa chun pasalpa hi mechanics ahi ahet jeh a chun workshop langa Eclipse kitipa kimupi dingin ahin puiyin, Eclipse kitipa chun boina adeilou jeh in pasalpa Frank chu ana tahsan pon. Hiche pettah chun Douglas kitipa chu akam tam lheh jeng phat chun Eclipse alunghangin, hamham le chun thihcha lhehdoh nahi, avai langa naval ding ahi tin ahin soldoh tai. Chomkhat jouvin Melissa chu pasalpa Frank kimupin ahungin ahileh guard ho chun, hiche lai muna hi mi tamtah um ahi jeh in naseipa chu kimupi thei pon nate ati. Hiche pettah chun guard ho khat ahung doh in Frank chu adamdam nai, apha nai tin ahin seiyin, hichun numeinu in guard pa koma chun ipi ti dinga Frank chu model prisoner maimai hi a, ipi ti dinga transfer che thei ham, ajeh kahet nom e tin aseiyin ahileh guard pa chun, hiche hi alou theilou routine dungjuiya kitol ahi tin ahin donbut tai. Nikhat Frank in machine khat asuhtheng a chun Douglas kitipa chun ahung holdoh in, amapa hi ajamdoh nom tan jeh a chun blueprint khat jong ahin choi e. Douglas in aseina a chun pipe len khat aumin, hiche a kona chu kitholdoh ding, chujou teng pipe neo a kona chu ikaldoh ahileh achunglang akigei tai ati. Pasalpa Frank in ahin donbut in, he ha nangpa plan ji tah jong hi, tua kitholna ding pipe nasei chu pipe chu vot hilou pi chu o asa hi chu me. Lai chu ikithol hun ahileh ikah lih hun ding, atui tabanga imin ding hun hi chu me atin athusei chu ana noppeh poi. Bu neh phat alhing tan, Douglas le pasalpa Frank ahung hun a chun pasal khat achanga atou chu amu hunin ama koma chun ahung tou hon tai. Amapa min chu First Base ahin, First Base chun kei hi koimacha group a kajao nom poi tin ahin sei e. Hitia First Base in asei jou a chun jail a um pasal khat in chem ahin kichoi in, an ne ho khat atungtun a atpeh in, hitia atungtun a at jou a chun imacha bol lou dan in akisa in ache mang tai. Hichun pasalpan First Base koma hiche lai muna hi sohcha nge iti ahileh umbom jing angai e ati tan ahi. Nikhat pasalpa le First Base ahung kilhon hun a chun Ching kitipa le aloi hon amani chu namphu a ball kicheppi dingin ana tem uvin, pasalpa Frank chu ball kichep them tah mi chu ahin, hiche pettah chun pasalpa lang mi alhom jeh a chun Eclipse kitipa chu alunghangin pasalpa chu ahung kithopi in, hichea kichep u chu ana jou tauve. Hitia kichep jou uva chun alang langa ahung kina tauvin, hichun guard ho chun akham tauvin ahi. Hichea kon chun Eclipse in pasalpa chu jana ahin nei in garage a natong dingin ahung kou tai. Pasalpa garage a ahung a chun Eclipse in garage vel ho chu avet lele sah in ahileh gari lui Ford Mustang kiti khat amudoh hunin pasalpan jong hiche gari hi sep phat angai e ati tai. Hichun pasalpan jong ahet sun le abol thei sun in gari chu pontho tah in ahin sem pan tan. Hichea chun Dallas, First Base chule Eclipse ho hi akitho uvin lolhing tah in car chu ahin sem chai uvin, color san anu uvin, amahon jong hiche ahin semdoh nau kipapi a chun chatam adon uve. Chujouvin Frank in First Base chu garage sunga chun gari tol ahil lele in, First Base in gari atol jou a chun engine a off lou jeh in garage a bang chu ahin tat hom in, ground a ahung lhailut tan ahileh, chomkhat jouvin hiche themmona ho jouse chu pasalpa chu achan kit tauve. Drumgold kitipa chun pasalpa a engbol nom jeh a pasalpa ana ngoh ahin, Frank chu mun chomkhat a akoi uvin dan dihlou tah in vo kitin avo tauve. Hitia Frank abolna ho chu Meisner kitipan ahetdoh a chun guard dang chung hoa chun alunghangin aphoh asal tan. Pasalpa chunga jong chun ngaidam athumin, a room a ahin puilut in, adongmanu in ahin thot letter ho jouse jong chu avetsah tai. Drumgold jeh a hiche letter ho chu pasalpa Frank koma aphatcha a kipe theilou ahin, Meisner kitipa chun nommo asah jeh a chun Frank chu letter ho chu ana pe tai. Ajing nikho in pasalpa garage a ahung in ahile aloi ho chun pasalpa chunga anatoh dan ho adihlou jeh chun alunghang tauvin, hichun pasalpan aloi ho koma, hiche lai muna kaum hi ni 21 bou akivat tai. Hijeh chun Drumgold hin abol nom nom hin bol tahen, khoh kasah poi tin asei tan ahi. Drumgold kitipa hin pasalpa Frank jail a aum sotna dinga chun plan chombeh khat ana nei kit in, Drumgold in Ching le aloi ho chun First Base kitipa atha dingu chu phalna ana pe tai. First Base atha jeh uva chun pasalpa jong chu alunghangin Ching kitipa chun akidal lhonin tha ding atin ahile, hiche plan ho jouse chu Drumgold gon ahi jeh in pasalpan Ching chu ana that pon. Frank in Ching atha lou chu Drumgold in window a konin ana ve in alunghang lheh jeng tan ahi. Hiche pettah chun Ching mi ho khat in pasalpa chu chemin ahin sunin pasalpa chu hospital a aum tai. Pasalpa kisukha a aum a chun adongmanu toh akimu theina dingin minute 30 phat ana pe uvin, hiche alhin lhin a chun guard hon pasalpa dongmanu chu ahung kaidoh tauve. Nikhat jail a um ho khat in pasalpa chu ahung kimupi in, hichepa chun aseina a, jingle kei jail a kona kapotdoh ding ahitan, kapotdoh doh kabol masat pen ding chu nadongmanu kasuhset ding ahi e, tin alim chu avetsah in hiche lai mun chu adalha tai. Hitia seipa apotdoh jou a chun pasalpa in guard khat koma, mi toh phone a kakihou nom e atile pasalpa thusei chu ana noppeh poi. Pasalpa lunghan behseh phat chun Dallas koma ahungin, Dallas, hiche lai muna kona kajamdohna thei dingin neikithopin, tin asei tai. Dallas in ahin donbut in, ni gup bou kivat ta a, tua hiche nabol ding vang chu adih thei poi, tin aseiyin, hichun pasalpa in, alou theilou ahi, neikithopi in, tin aseiyin ahile, amanin jong plan khat ahin gong lhon tan ahi. Hiche ni jan a chun amanin jong guard pa ahin vo lhonin, hilai muna kona chun ahung jamdoh lhon tan. Amani ahung jamna lhon a chun pasalpa Frank in jet lama che ding atile Frank chun vei lama che hite tin, vei lama chun ahung jam lhonin ahile, kijou bolna thang chu ana hitan, hiche lai muna chun Drumgold in pasalpa chu ana ngah tai. Pasalpa ani vei channa a jail a kona ajamdoh kigot jeh a chun Drumgold in kum 10 aum be dingin ana seitan. Hitia thil um ho hi Drumgold in plan ana gon kit dan ahin. Hichun Dallas kiti pasalpa ngolbolpa chun Drumgold koma, ken Frank kangolbol ahin, hijeh a chun kei hiche lai muna kona hin neilhadoh tauvin, tin aseiyin ahile athusei chu Drumgold in ana noppeh poi. Chuin Dallas chu avo uvin twi lah a alehlut tauve. Drumgold in hiche lai mun adalhah a chun pasalpa Frank le guard ho chu akidal tan. Dallas in pasalpa koma ngaidam akithum jeh a chun Frank in ahuhdoh kigo in, hichun twi lah a um guard ho khat in pasalpa chu ahin vo in, Dallas jong chu alunghan jeh in lightgui atan chu twi ajopsah in ahile, guard pa toh Dallas chu ahinkho ana bei tai. Frank jong hiche lai muna kona chun ana kiseldoh in, alangkhat langa guard hon Frank chu jamdoh hitante tin pam langa ana hol lele uvin. Ahivangin insung langa chun pasalpa Frank chu Drumgold koma ana che in, light current mukbang bolsah dingin chair khat a atousah e. Hichun pasalpa in light switch on bolna chu akhut a sellotape ma akanbeh tha tan. Iham tia Frank hi meithal a akap uva ahile light switch chu hung ki on ding tina ahi. Hiche pettah chun Drumgold in athilbol aphatlouna ho jouse chu guard ho masang ho le pasalpa masanga chun aseidoh tan. Chujouvin pasalpa in light switch chu aga on in ahile imacha ana tipon. Guard ho koma, imacha tiponte, light switch a agui hi kasuhtan ei bouve. Drumgold hin adih adihlou ho aseidohna dinga jong hitia hi kana bol ahi bouve, tin aseitai. Pasalpa Frank chu guard hon ana man tauvin, chujongle Drumgold kitipa chun thil dihlou abol jeh a chun amapa jong chu athu tan dingin ana man tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin pasalpa jong hiche lai mun adalhahna ding ni chu ahung lhungin adalha kigo tan ahi. Frank in hilai mun adalhah masanga chun Eclipse toh akimuto lhonin Eclipse chun pasalpa cigar khat ana pe e. Chujouvin Meisner in pasalpa gate langa ahung thahdoh a chun pasalpa Frank in Meisner koma, nanui chu kan miss ji ding nahi e, tin atohnin. Hichun pasalpa in angong chu 360 in ahei in ahile adongmanu chu amutai. Amani dongmacha lungset tah a akikoi jou lhon chun thusim jong chu ana kichai tan ahi. Tunia thusim isei nauva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidamto cheh u hitin. Hitiho tobang ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol jing u hitin. Aban video teng thusim ngaitah apumin ana kimuto kit tau hite.